Kandang adalah struktur atau bangunan di mana hewan ternak dipelihara. Fungsi utama kandang adalah untuk menjaga supaya ternak tidak berkeliaran dan memudahkan pemantauan serta perawatan ternak. Di dalam dunia peternakan, kandang merupakan sesuatu hal yang penting untuk diperhatikan, karena kandang tersebut akan mempengaruhi kualitas ternak. Salah satunya yaitu kandang ayam kampung. Ayam merupakan jenis ternak yang sering dipelihara oleh masyarakat umum. Salah satunya adalah ayam kampung. Untuk itu diperlukan sistem pemeliharaan, khususnya pada ayam kampung dalam meningkatkan efisiensi dan keuntungan. Sistem pemeliharaan ini dapat dibagi menjadi 3 jenis, yaitu sistem umbaran, di mana sistem umbaran ini memiliki ciri khas di mana ternak dapat diumbarkan untuk mendapatkan pakan alami. Dengan sistem ini juga ternak dapat melakukan perkawinan secara alami. Untuk itu kandang ini cocok untuk ayam kampung dengan tujuan menghasilkan telur tetas. Kedua, sistem baterai atau sistem kandang sangkar, di mana kandang jenis ini biasanya terdapat di dalam bangunan kandang. Jenis kandang ini biasanya digunakan untuk ayam kampung jenis petelur. Kelebihannya, kandang ayam kampung ini biayanya lebih ekonomis karena dapat menampung banyak ayam mudah dipantau dan mudah dalam melakukan inseminasi buatan. Selain itu, kekurangannya ternak dapat mengalami kelumpuhan karena gerakan ayam terbatas dan dapat menimbulkan kanibalisme. Selanjutnya terdapat jenis kandang berdasarkan lantai, di mana yang pertama ada kandang litar. Kandang litar biasanya menggunakan sekam padi atau serutan kayu. Biasanya ketebalan litar memiliki ketebalan 7-8 cm. Hal ini diperlukan karena untuk melakukan penyerapan air dan juga penyerapan ekskreta. Tipe kandang ini memiliki beberapa kelebihan, diantaranya mudah dalam proses pembuatan, biaya yang dikeluarkan lebih murah, dan hama seperti tikus tidak mudah bersarang. Kekurangannya, amoniak yang dihasilkan perlu dikontrol, dan populasi di dalam kandang akan terbatas. Jenis kandang lainnya adalah kandang panggung atau sering disebut juga kandang selat, di mana kandang ini digunakan untuk memelihara ayam potong, khususnya ayam potong kampung. Kelebihannya adalah ayam lebih bersih dan tidak terkena kotoran secara langsung dan dapat menampung lebih banyak ternak serta amoniak bisa lebih terkontrol. Kekurangannya adalah biaya yang digunakan lebih tinggi dan pengontrolan lantai kandang perlu dilakukan apabila lantai bambu mengalami kerusakan atau lapuk yang akan menyebabkan terhambatnya proses produksi pada ternak ayam. Selanjutnya ada ukuran kandang baterai dengan bermacam-macam bentuknya tergantung penggunaannya. Yang pertama ada kandang anak ayam dan remaja dengan ukuran 55,9 cm x 61 cm dan 61 x 68,6 cm. Sedangkan untuk ayam petelur dengan ukuran 31 x 41 cm dan ayam pejantan ukurannya 41 x 46 cm. Sedangkan ayam 3 ekor yang sedang bertelur dengan ukuran 91 x 122 cm. Selanjutnya bahan kandang. Dinding kandang dapat dibuat dari bambu, papan rempasan, kayu gelam, atau kawatram. Dinding kandang harus dibuat sedemikian rupa sehingga udara dalam kandang cukup segar, nyaman, dan cukup terang karena sinar matahari dapat masuk ke dalam kandang. Di daerah yang hawanya panas, sebagian besar dinding kandang diusahakan banyak berlubang atau terbuka, sedangkan di daerah yang dingin dan banyak curah hujan, dinding kandang dibuat rapat dan diberi sedikit lubang. Bahan atap kandang dapat dibuat dari seng, genteng, asbes, rumbia, ijo, atau alang-alang. Atap asbes cukup baik digunakan untuk menahan radiasi dan panas sehingga dapat dijadikan pilihan untuk atap kandang di daerah tropis.
Atap genteng direkomendasikan untuk kandang di daerah dingin karena sifat dari genteng yang dapat menyimpan panas saat siang hari sehingga kandang cukup hangat saat malam hari. Untuk mendapatkan suhu ideal dalam kandang, bisa diatur ketinggian atap dengan jarak baterai teratas pada kandang baterai atau dengan lantai pada kandang postal, khususnya pada kandang terbuka. Semakin tinggi jarak atap dengan posisi ayam, maka akan ukuran kandang ayam kampung 4x5 meter atau 7x3 meter dapat menampung hingga 100 ekor atau bisa disesuaikan dengan kondisi lahan. Namun, yang perlu diperhatikan adalah tiap 1 meter persegi bisa diisi oleh 45-55 ekor DOC. Sistem lantai kandang dapat berupa lantai tanah yang telah dipadatkan atau disemen dan ditaburi dengan liter seperti sekam padi atau serbuk gergaji setebal 6-10. Penggunaan liter yang ideal yaitu tebal dan kering sehingga amonia yang ditimbulkan oleh kotoran berkurang. Pada lantai kandang slet, lantai terbuat dari bilah bambu yang disusun searah atau bisa juga dengan menggunakan slet plastik. Jarak antar bilah sekitar 2 cm. Dengan sistem lantai ini, kotoran ayam dapat langsung jatuh ke bawah sehingga kotoran mudah dibersihkan dan keadaan kandang selalu kering. Apabila jarak antar bilah terlalu besar, maka ayam dapat terjatuh sehingga menyakiti ayam tersebut. Peralatan yang umum digunakan dalam kandang ayam kampung adalah yang pertama, wadah pakan dan minum. Selama ayam berada di dalam kandang, peternak perlu mempersiapkan makanan dan minuman. Fungsi wadah pakan dan minuman adalah untuk menampung dan menjaga agar pakan dan air minum tidak berceceran. Jumlah wadah pakan dan minum tergantung dari kapasitas ukuran kandang dan masa usia anak ayam. Yang kedua, alat pemanas. Alat pemanas atau yang biasa disebut dengan brooder adalah peralatan kandang kedua yang juga dibutuhkan. Brooder bertujuan untuk menjaga kandang supaya tetap hangat. Alat pemanas ini menjaga suhu tubuh ayam DOC, menggantikan kehangatan tubuh induknya. Yang ketiga, termometer. Termometer adalah alat yang digunakan untuk mengetahui suhu ruangan di saat itu. Dengan alat ini, peternak akan terbantu untuk melihat bagaimana kondisi suhu ruangan, apakah terlalu dingin atau cukup hangat. Yang keempat, ember dan gayung. Kedua alat ini digunakan untuk mengambil pakan dan air minum. Persiapan pakan ternak sebaiknya dilakukan di tempat yang bersih di sekitaran kandang. Hal ini bertujuan supaya pakan tidak tercecer kemana-mana dan menjaga lingkungan supaya tetap bersih dan rapi. Yang kelima, selang dan sekop. Fungsi selang adalah untuk mengalirkan air dari sumber air ke dalam bak penampung dan menyemprotkan kandang untuk dibersihkan. Sedangkan sekop digunakan untuk membersihkan kotoran ayam dan sebagai alat pengaduk pakan yang akan diberikan kepada ayam. Yang keenam, kawat atau tali. Tempat pakan sebaiknya tidak diletakkan di lantai kandang. Hal ini bisa membuatnya mudah tumpah karena terinjak oleh ayam. Cara yang tepat adalah dengan menggantungkannya dari atas kandang. Selain itu, berfungsi untuk mengangkat tirai kandang supaya tidak lepas terkena angin. Yang ketujuh, drum atau tong. Drum memiliki fungsi untuk menampung air yang berasal dari sumber air dan bermanfaat dalam pembuatan pakan fermentasi. Dalam usaha peternakan, faktor biosecurity merupakan faktor yang tidak dapat disepelekan. Pengendalian penyakit di lapangan tidak cukup apabila hanya mengandalkan vaksinasi pada ternak. Biosecurity juga dapat diartikan sebagai suatu usaha untuk mencegah bibit penyakit masuk dan menginfeksi, sehingga unggas bebas dari infeksi penyakit. Kegiatan biosecurity dapat mencakup disinfeksi dan sanitasi. Menurut Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian bersama Badan Pangan dan Pertanian, biosecurity dalam peternakan dibagi menjadi 3 zona. Yang pertama, zona merah atau high risk. Zona merah ini dikategorikan sebagai area atau dunia luar dengan risiko tinggi karena terindikasi adanya pencemaran kuman maupun bakteri. Zona merah digunakan untuk tempat penerimaan dan pencucian X-ray dan peralatan kandang yang lainnya. Kedua, zona kuning atau middle risk. Zona ini merupakan area antara zona merah dan zona hijau.
Pekerja atau tamu disediakan baju khusus untuk dikenakan selama berkeliling di peternakan. Di zona ini, pekerja atau tamu harus mandi terlebih dahulu sebelum memasuki zona hijau. Zona kuning dapat digunakan sebagai tempat penyimpanan egg tray atau peralatan kandang yang sudah dicuci dan dikeringkan. Yang ketiga, zona hijau atau low risk. Zona ini memiliki area yang terbatas. Hanya pekerja yang ditugaskan dan sudah berganti pakaian serta alas kaki saja yang boleh masuk. Peternak juga harus disemprotkan cairan disinfektan saat memasuki area ini. Langkah-langkah biosecurity ayam kampung yang dapat dilakukan adalah sebagai berikut. Yang pertama, lokasi peternakan yang digunakan harus berada pada posisi yang ideal, tidak terlalu dekat dengan pemukiman dan tidak berdempatan dengan lokasi peternakan unggas lain yang tidak sejenis. Kedua, lakukan pemasangan pagar pada sekeliling kandang guna mencegah hewan-hewan liar masuk ke area peternakan. Di area sebelum masuk ke peternakan atau di area pintu masuk dan keluar, dibuatkan instalasi biosecurity berupa keran penyemprotan desinfektan. Hal ini untuk mencegah bibit penyakit yang dibawa dari luar peternakan. Yang ketiga, memberi batas untuk akses masuk ke dalam kandang, terutama bagi yang tidak memiliki kepentingan. Yang keempat, diusahakan untuk tidak memelihara ayam yang memiliki umur berbeda dalam satu kandang. Yang kelima, melakukan desinfeksi secara rutin terhadap kandang dan peralatan kandang. Yang keenam, menjaga kebersihan kandang dan berbagai peralatan yang berada di dalam area kandang secara rutin. Yang ketujuh, rutin membersihkan kotoran ayam yang menumpuk pada kandang, serta melakukan SOP kandang yang sesuai dan tuntas pada saat setelah panen ataupun akan memulai siklus kembali. 8. Tidak melakukan aktivitas pemotongan ayam, terutama ayam dari peternakan lain di area peternakan atau sekitar kandang, karena hal ini sangat berpotensi menyebarkan penyakit melalui banyak media seperti udara, air mengalir, bulu, dan darah.